Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы сарӕзтой фыццаг регионалон хирургион олимпиадӕ. Архайдтой дзы студентон зонадон къорд Амбиндекстры минӕвӕрттӕ. Се ппӕт дӕр сты хистӕр курсты студенттӕ. Олимпиадӕйы ӕрмӕджытӕ сӕмбырд кодтой, стӕй хӕслӕвӕрдтыл дӕр бакуыстой студенттӕ сӕхӕдӕг. Фыццаг бынат цы командӕ бацахса, уыдонӕн балӕвар кӕндзысты сӕрмагонд кубок зонадон къорд Амбидекстры хирургон скъолайы нысан. Уыимӕ ма уӕлахиздзаутӕн фадат уыдзӕн Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы бацархайын Мӕскуыйы. Мадзал саразынӕн баххуыс кодтой медик-бархионты цӕгатирыстойнаг хайад. Фӕсивӕд ӕрӕмбырд сты, бафӕндыди сӕ олимпиадӕ скӕнын. Уый у этап Российский олимпиадӕмӕ, федеральный олимпиадӕмӕ. Сӕхи бафӕнды, ацы аз фылдӕр сты, фарон къаддӕр, къаддӕр адӕм уыди, ацы аз бирӕ фылдӕр сты, иу ӕртӕ хатты фылдӕр. Сӕхи бар сӕ бауагътам, мах афтиддӕр стӕм, куыд тӕрхоны лӕгты хуызӕн.